نية القبول والحصول ونيل كل المأمول وإلى حضرة سيدنا ومولانا محمد المصطفى الرسول صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وإلى أرواح آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وسائر أتباع ملته من أهل سنته وجماعته خصوصا أولياء وصلحاء أمته وإلى أرواح جميع مؤسسي جمعية نهضة العلماء ورؤسائها شورية وتنفيذية ومعمريها ومساعديها ومن أحسن إليها ومن كان سببا في انتشارها وإلى أرواح جميع أصحاب المعاهد الدينية والمجالس العلمية السنية التي أسست على السنة والجماعة وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأساتذنا ومن استفدنا عنده ومن أجازنا من المبتدأ إلى المنتهى ثم إلى أرواح جميع مؤلفي ومصنفي الكتب الشرعية وآلتها خصوصا مؤلفي ومصنفي الكتب التي تعلمنا وعلمناها ونخص خاصة إلى روح مؤلف متن الغاية والتقريب وشرحه التذهيب رحمهم الله تعالى ونفعنا بهما وبعلومهما وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha wa dhurriyyatana abna'ana wa banatina wa talamidana wa tilmidatina min ahlil ilmi wal qur'ani batina wa zahira wa tahsyuruna wa iyyahum biha ma'a awliya'ikal 'arifin ad-dunya wa ukhra wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana yassir wa a'in ya karim waftah bil haqqi wa antal fattahul alim waftah lana futuhal 'arifin. Amma ba'du faqad qala muallif fasharihu hadzal kitab rahimahumallahu ta'ala rahmatan wasi'ah ورضي عنهما وعنا وأمدنا بأسرارهما وأفاض علينا من بركاتهما وأنارنا بأنوارهما ونفعنا بهما وبعلومهما وبعلوم مشايخنا وعلوم سائر عباده الصالحين في الدارين آمين يا رب العالمين. Faslun ay hadza tegese utawi iki iku faslun fasal. Wal matruku utawi perkara kang ditinggalaken minas sholati saking salat iku salasatu asya'a telu pira-pira suwiji-wiji. Fasal ini oleh sebagian ulama diberi judul dengan sujudis sahwi. Fasal menjelaskan tentang sujud sahwi sebagaimana yang dilakukan oleh Al-Khatib Asy-Syirbini di dalam kitabnya Al-Iqna' fi Halli Alfazi Matni Abi Syuja'. Wal matruku tai perkara kang ditinggalaken minas sholati saking salat iku salasatu asya'a telu pira-pira suwiji-wiji. Fardun rupane perkara kang fardu. Yang dimaksud dengan fardu di sini adalah rukun. Wa sunnatun lan sunnah. Dan yang dimaksud dengan sunnah adalah sunnah ab'ad. Wahai'atun lan sunnah hai'ah.
Fal fardu mongko utawi fardu iku la yanubu ora bisa ganteni anhu saking al fardu apa sujudus sahwi sujud sahwi. Bal in zakaro balik lamun kelingan sapa wong hu ing al fardu wa zamanu hale utawi mangsa waktu iku qaribun kang parek ata mongko nekani sapa wong bihi kelawan al fardu wa bana lan nerusaken sapa wong alaihi ing atase al fardu engko kapan arep salam wa sajada lan sujud sapa wong oleh sujud lisahwi krana kelalen. Wa sunnatu utawi sunnah iku la yaudu ora kena balik sapa wong iku la yaudu ora kena balik sapa wong ilaiha maring sunnah ba'da talabbusi ing dalam sakwise menganggoni bil fardi kelawan perkara kang fardu. Was sunnatu utawi sunnah yakni sunnah ab'ad iku la yaudu ora kena balik sapa wong ilaiha maring as-sunnah ba'da talabbusi ing dalam sakwise menganggoni bil fardi kelawan perkara kang fardu. Sekalipun tidak boleh kembali pada sunnah ketika sudah kadung ada dalam fardu, engko kapan arep salam sujud sahwi. Lakinnahu tetapi ni wong iku yasjudu sujud sapa wong lisahwi krana kelalen anha saking as-sunnah. Wal hay'atu utawi sunnah hay'ah iku la ya'udu ora balik sapa wong ilaiha maring hay'ah ba'da tarkiha ing dalam sakwise ninggalaken hay'ah wala yasjudu lan ora sujud sapa wong lisahwi krana kelalen anha saking hay'ah. Wa idza syakkalan ing dalam nalikane mangmang sapa wong mangmang ragu-ragu fi adadima ing dalem wilangane rakaat silaima ata kang nekani sapa wong bihi kelawan ma bayane ma minar rakaati nyatane pira-pira rakaat bana mongko nerusaken sapa wong oleh nerusaken alal yakini ing atase kang yakin. Wa huwa utai al yakin iku al aqallu wilangan kang paling kidik. Wa sajadalan sujud sapa wong lisahwi krana kelalen. Wa sujudus sahwi utawi sujud sahwi iku sunnatun sunnah wa mahalluhu utai panggonane sujudus sahwi iku qablas salami ing dalem sadurunge salam. Pun Bismillahirrahmanirrahim. Fasal menerangkan tentang hal-hal yang ditinggalkan dari sholat yang oleh sebagian ulama dibuatkan judul sujud sahwi. Wal matruku minas sholat salah satu asya. Sesuatu baik itu pekerjaan maupun ucapan yang ditinggalkan dari sholat, dari ucapan-ucapan dan pekerjaan-pekerjaan sholat itu ada 3. Ada yang fardu atau rukun, ada yang sunnah ab'ad, ada yang sunnah hay'ah. Ketika kita sholat, kemudian ada rukun yang ditinggalkan karena lupa, maka tidak boleh dilanjut, tidak bisa digantikan dengan sujud sahwi.
Jadi rukun yang ditinggalkan tidak bisa digantikan oleh sujud sahwi. Bal in dzakarahu waz zamanu qarib atabi. Akan tetapi apabila kita menyadari, kita ingat, kita yakin ada rukun yang ditinggalkan dan waktunya masih dekat. Sampian lagi ruku atau sampian lagi i'tidal, kelingan mauku durung maca Fatihah, maka atabi, ketika posisi kita sedang ruku, segera bangun lagi untuk membaca Fatihah. Karena jarak antara Fatihah yang ditinggalkan dengan kesadaran kita, ingatan kita itu masih dekat. Tapi kapan jaraknya wis adoh, maknanya wis adoh, kita sudah kadung ada dalam posisi yang sama dengan rukun yang ditinggalkan. Mau contohnya durung maca Fatihah ning rakaat pertama, sampean ruku masih durung sadar, ya tidal, sujud, duduk di antara dua sujud, sujud kedua, kemudian bangun, posisi sudah berdiri, posisi di mana sampean sudah harus membaca Fatihah lagi, ya maka nggak perlu kembali membaca Fatihah, lanjut saja. Hanya saja nanti apa yang dikerjakan di awal itu tidak dihitung satu rakaat. Dalam arti nanti setelah salam wajib menambah satu rakaat. Contoh yang lain, sampean sembahyang Isya, tiba-tiba di rakaat yang ketiga sujude nembe sepisan, sampeyan nembe sujud sepisan, tangi lagi maca Fatihah, kelingan bahwa tadi sujudnya baru sekali. Lah jarak antara eling karo sujud kang ditinggalaken kan masih parek iki. Sampeyan sujude kurang, eling nalikane wis ngadeg, jaraknya masih parek, maka gage mudun sujud maning. Wis. Kemudian baru berdiri lagi masuk di rakaat keempat. Tapi kalau jaraknya lama, artinya apa? Sampeyan di rakaat ketiga sujudnya baru sekali, sampeyan bangun baca Fatihah masih belum menyadari, perang saya wis rakaat nomor 4. Giliran Fatihah pragat, ruku, i'tidal, sampean sujud. Ketika sujud baru nyadar kalau di rakaat ketiga sujudnya baru sekali. Ya sudah, lanjut saja. Hanya saja nanti setelah sampai di sujud kedua ditambah berdiri sekali lagi, ditambah satu rakaat lagi. Kenapa? Karena rakaat ketiga yang sujudnya baru sekali itu tidak dihitung satu rakaat. Jadi sekali lagi, rukun yang ditinggalkan itu tidak bisa digantikan dengan sujud sahwi, tapi harus dilakukan kalau ingatan kita pada rukun yang ditinggalkan itu masih dekat, maka kita langsung melakukan rukun yang ditinggalkan itu kemudian melanjutkan. Tapi kalau sudah kadung ada di posisi mengerjakan rukun yang sama dengan rukun yang ditinggalkan, maka tinggal ditambah satu rakaat. Karena rakaat yang rukunnya kurang itu tidak dihitung rakaat. Oke.
Kemudian yang kedua, belum, satu lagi. Dan nanti menjelang salam disunnahkan sujud sahwi. Jalaman pas arepan salam ora kelingan sujud sahwi. Kadung wis salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Salam wis tutup nembe kelingan lah. Kita ku mesti sujud sahwi. Priben kalau jaraknya masih dekat, sujud sahwi nggak apa-apa. Kita niat kembali dalam sholat, kemudian sujud sahwi dan kemudian salam lagi. Maka ada lughaz, ada cangkriman. Kata para ulama, ada orang yang harus melakukan sesuatu yang fardu karena dia akan melakukan yang sunnah. Jadi melakukan sesuatu yang sunnah, tapi konsekuensinya dia harus melakukan yang fardu. Lah, apa itu? Ya tadi, ana wong benere sujud sahwi salam. Pragat salam nembe kelingan sujud sahwi, maka dia kembali masuk dalam sholat untuk sujud sahwi, untuk melakukan yang sunnah. Tapi resikoe, konsekuensinya dia harus melakukan salam lagi yang hukumnya wajib. Kemudian yang kedua, wasunnatu la ya'udu ilaiha ba'da talabbusi bil fardhu lakinnahu yasjudu lisahwi anha. Untuk yang kedua, yaitu sunnah ab'ad. Sunnah ab'ad itu ya diantaranya tasyahud awal, membaca qunut, itu sunnah ab'ad. Apabila ditinggalkan, maka kita tidak boleh kembali melakukan kalau kita sudah kadung melakukan yang fardu. Contoh, ana wong sembayang zuhur, oli rong rakaat sunnai tahiyat awal. Barang guwen beli tahiyat awal langsung ngadeg. Wayang ngadeg durung maca Fatihah kelingan kita ku benere mau tahiyat awal. Maka tidak boleh turun kembali untuk tahiyat awal. Kenapa? Karena tahiyat awal hukumnya sunnah, ngadeg iku wajib, fardu. Jadi sunnah ab'ad itu kalau sudah kadung ditinggalkan dan kita sudah sedang dalam posisi mengerjakan yang fardu, ya sudah, diabaikan saja, lanjutkan saja, nggak perlu kita kembali melakukan sunnah tersebut kalau sudah kadung ada dalam posisi mengerjakan yang fardu. Lamun jiwis kadung ngadeg malah balik dodok maning tahiyat awal, lamun ngerti hukume batal sembayangnya. Kecuali posisi kita sebagai makmum. Mbok karena pikirannya lagi mikir apa, bener ngintil imam tahiyat awal malah amblas ngadeg tekaning dhuwur imami masih dodok. Oh iya tahiyat awal, maka sebagai makmum kita kembali duduk. Karena bukan sunnah persoalannya, tapi persoalannya kita sebagai makmum wajib mengikuti imam. Tapi kalau kita posisinya imam, kembali duduk berarti kembali kepada sunnah. Wis kadung ngelakoni fardu, dikena. Atau posisi kita sholat sendiri. Kadung wis ngadeg, toli balik maning, berarti wis kadung ngelakoni fardu, ngejer sunnah, nggak boleh.
Atau misalnya sholat subuh. Sholat subuh setelah i'tidal rakaat kedua, sunnahnya kita membaca doa qunut. Allahumma hdini fi man hadait. Lamun imam ya Allahumma hdina fi man hadait. Barang buan Rabbana lakal hamd, karena masih ngantuk matai langsung sujud. Waya sujud kelingan kita ku bener kunut dingin. Nah, kapan wis kadung ada dalam posisi sujud atau bahkan mendekati sujud, jangan kembali berdiri demi untuk doa qunut. Sudah lanjutkan saja. Wong sampeyan wis lagi nglakoni sing wajib atau depat maning nglakoni wajib, ora perlu ngejar sunnah. Lamun dibalik maning posisi dia sebagai imam atau sholat sendiri mengerti, padahal mengejar sunnah ketika sudah sedang wajib tidak boleh, maka hukumnya batal sholatnya. Kecuali posisi kita makmum, kita karena ngantuk amblas sujud, imamnya masih Allah marji, tilang-tilangane amin kabeh dari tangi maning, lah itu nggak apa-apa. Lah engkau sunnah abad yang ditinggalkan ini nanti menjelang salam kita disunnahkan untuk sujud sahwi. Jadi sekali lagi yang kedua, sunnah abad. Sunnah abad yang ditinggalkan kalau kita sudah kadung melakukan yang fardu tidak perlu kembali dikejar, lanjutkan saja. No. Tapi kalau belum kadung melakukan yang fardu bagaimana? Nah, dilihat lebih dekat yang fardu atau lebih dekat yang sunnah. Contoh, ana wong oli rong rakaat sembayang zuhur atau maghrib, bener tahiyat awal ngadege durung jejeg, ngadege masih durung jejeg, wis kelingan kita bener tahiyat awal, diukur lebih dekat posisi lebih dekat minimal batas rukuk atau lebih dekat dengan sujud. Kalau posisi dia berdiri yang belum sempurna ini lebih dekat dengan posisi batas minimum rukuk, harus dilanjutkan tetap berdiri. Tapi kalau posisinya masih lebih dekat ke sujud, nembe kenen baik, nembe jenggel baik, ya maka dia boleh untuk duduk tahiyat. Demikian pula ketika kita meninggalkan doa qunut, tolimudun arpan sujud. Nah, durung sampai sujud kelingan durung qunut, maka diukur posisi kita pada saat ingat sedang akan turun itu lebih dekat ke posisi batas ruku atau lebih dekat ke sujud. Bakal wis luwi parak sujud di ablasakan sujud. Tapi kapan masih parek ning batas minimal ruku, maka kena ngadeg maning donga qunut. Oke. Kemudian yang ketiga, sunnah hayat. Sunnah hayat ini pirang-pirang. Sampean maca donga iftitah iki sunnah hayat, maca a'udzu sunnah hayat, maca amin sunnah hayat, maca surat sunnah hayat, takbir waktu harapan ruku sunnah hayat, maca tasbih sejerone ruku sunnah hayat, maca sami Allah sunnah hayat, pirang-pirang sunnah hayat. Lah, bagaimana untuk sunnah hayat yang ditinggalkan? Wal hayatu la ya'udu ilaiha ba'da tarkiha. Untuk sunnah hayat ketika ditinggalkan, kadung kalau sudah ditinggalkan maka tidak perlu kita kembali. Kita tidak perlu kembali. Ana wong Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Kita durung iftitah ya wis 11 bae. Ora perlu diantuk Fatihah, wis kadung maca bismillah. No, wis lanjut. Dan
nanti ketika akan salam tidak perlu sujud sahwi. Pun wa idza syakka fi adadi ma ata bihi minar rakaat. Ketika ada orang ragu di dalam sholat mengenai jumlah rakaat, mengenai bilangan rakaat yang sudah dia lakukan. Kini akeki kejadiannya aja bara sembayang dewekan berjamaah gaya kelakon kejadian makanan ki aja bara dewekan dadi imam bae semono jamaah pirang-pirang ya kadang ngelakon. Oke, sebelum masuk di sini saya ingin memberikan tambahan penjelasan. Termasuk sunnah hayat adalah takbir tambahan di dalam sholat hari raya. Wong sembayang raya kan suwise takbiratul ihram iku ana tambahan takbir ping 7 rakaat pertama. Ning rakaat kedua suwise takbir ngadeg ana tambahan takbir maning ping 5. Baka khutbah kan khutbah pertama ping 9, khutbah kedua ping 7. Makanya jare kiai sepuh bengen baka khutbah raya iku sapi. Baka sembayang raya iku tuma. Maknane sapi takbire ping 9 karo ping 7, sapi 9 7. Sembayange tuma maksude 7 karo 5. Kiai bengen niku pun. Nah, niku ana takbir tambahan di rakaat pertama 7 kali sebelum baca Fatihah dan 5 kali di rakaat kedua sebelum baca Fatihah setelah takbir berdiri. Lah itu termasuk sunnah hayat. Tadi lamun ada wong sembayang raya Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim ya wis 16 bae ora perlu mandeg Fatihah toli takbir ping 7. Itu sunnah hayat. Oke. Wa idza syakka fi adadi ma ata bihi minar rakaat bana 'alal yakin. Ketika ada orang sholat kemudian dia mengalami keraguan mengenai tentang jumlah bilangan rakaat yang sudah dilakukan, kita ki oli telu ta papat, kine nembe siji tawis loro, kine loro tawis oli telu. Kunci sering kejadian makanan ki. Bu karena kelingan lagi ake kondangan ya bu. Bu karena kelingan dagang bulan-bulan kinki lagi kaya kenen temen. Bu karena kelingan beras sih. Orang malah mudun malah tambah munggah gara-gara berasnya munggah sejene melu munggah akhirnya sembayang ke gawa-gawa. Mang kini oli telu apa papat. Priben bana alal yakin. Maka kita harus melakukan, harus memilih yang diyakini. Lah sing diyakini ku sing pira, sing paling diyakini, sing paling dimantepi iku sing paling setitik. Jadi kapan mang-mange telu ta papat telu, aja papat bae berduwe spragat. Wah. Loro ta telu ya loro. Karena loro itu pasti. Kapan telu masih diragukan, loro itu pasti. 3 atau 4, 3 yang sudah pasti, 4 itu masih diragukan. Oke. Lah engko suwise milih hitungan kang paling setitik sedurunge salam sujud sahwi. Nah, sujud sahwi ini bukan keharusan. Sunnah hukumnya. Jadi lamun ana wong ora kunut, ana wong ora tahiyat awal, atau ana wong maune mengalami keraguan tentang jumlah rakaat, toli nalikane arepan salam ora sujud sawi langsung salam bae pribet ya beli apa-apa.
Beli apa-apa. Sekalipun kalau kemudian itu terjadi karena ketidaksengajaan dan setelah salam dia baru sadar, baru ingat dan tetap ingin mendapatkan kesunahan sujud sahwi. Kalau waktunya belum lama, maka dia masih boleh untuk kembali niat masuk dalam sholat sujud sahwi dan kemudian mengulang salam. Oke. Nah, menurut mazhab Syafi'i itu dikerjakan sebelum salam. Menurut mazhab Hanafi sujud sahwi itu setelah salam. Oke. Masuk ke dalil. Yang pertama, bahwa yang fardu ketika ditinggalkan tidak bisa digantikan oleh sujud sahwi. Ini dalile rawang riwayataken Sopo al-Bukhari Imam Bukhari an Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa an sairis sahabati wa radhiya anna bihim qala ngandika sopo Abu Hurairah salat bina kelawan kita sopo an-nabiyyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam salat az-zuhra ing salat zuhur awil asra atawa salat asar. Lah, kapan anak kalimat ini atau ini, itu atau itu, zuhur atau asar, anak atau itu dalam ilmu mustalahil hadis atau dalam ilmu hadis diraya itu disebut syakkun minar rawi. Jadi ada keraguan-raguan dari orang yang meriwayatkan hadis. Ini saya ragu-ragu kejadiannya apakah zuhur atau asar. Tapi yang pasti salah satunya. No, bukan maghrib, bukan isya, bukan subuh. Kalau bukan zuhur ya asar. Fasallama mongkonuli uluk salam sopo kanjeng Nabi. Faqala mongkonuli matur. Fasallama ai ba'dar rakaataini. Niki mestine ana ba'dar rakaataini. Fasallama mongko nuli uluk salam sapa Kanjeng Nabi setelah baru dapat 2 rakaat. Faqala mongko nuli matur lagu maring Kanjeng Nabi sapa Zulyadaini, sahabat Zulyadain. Namanya sebetulnya bukan Zulyadain. No, Zulyadain itu julukan. Karena konon dia itu punya 2 tangan yang lebih panjang daripada normalnya. Ada lagi yang mengatakan kalimat panjang tangan itu kiasan. Di Arab beda dengan kita di Jawa. Kapan di Jawa, di Indonesia istilah panjang tangan itu untuk orang yang suka mencuri. Tapi kalau di Arab istilah panjang tangan itu justru untuk orang yang gemar sodakoh, seneng nyah-nyah. Nah, seneng sodakoh iku wong sing panjang tangan. Tangannya itu biasa, tapi kapan wongi seneng sedekah maka disebut tangani dawa. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjelang wafat menyampaikan kepada istri-istrinya, keluarganya bahwa kalau secara umum keluarga Kanjeng Nabi sing paling dingin nyusul Kanjeng Nabi itu kan Siti Fatimah. Di Kanjeng Nabi niku sakit awalnya dina Rebo. Ning kitab-kitab sejarah tanggal 29 bulan Sapar. Lamun jari wong kene kang diarani Rebo Wekasan. Di Kanjeng Nabi awal sakit niku Rebo Wekasan. Terus sampai manjing mulut ora waras, ora sehat-sehat, malah tambah parah, sempet ngompen Abu Bakar penimami sholat.
sampai di hari, dan menurut sebagian ulama di tanggal beliau dilahirkan, beliau wafat. Niku kan Nabi ketika suatu ditengok pirang-pirang makhluk dudu bangsa manusia baik, sampai bangsa jin, bangsa malaikat itu pada nengok Kanjeng Nabi. Malaikat sing kenalan akrabane Kanjeng Nabi pada nengok kabeh. Ana siji sing kenalane Kanjeng Nabi sing durung nengok, yaiku malaikat Israil. No. Beli werua wis kari-kari Israil nengok. Niku kari-karian Israil. Tok-tok rupai wong Badui sing ireng, matai abang, melotot, menyeramkan. Kanjeng Nabi sudah dalam keadaan sakit yang parah sekali. Tok-tok dibuka lawangnya di Siti Aisyah. Cari Siti Aisyah, Kanjeng Nabi beli kena diganggu. Masih nahan, emosinya masih ditahan. Tutup. Nani, tidak dipersilahkan masuk. Kanjeng Nabi sudah tidak bisa diganggu. Tutup mani. Wes. Orang suwe tok-tok mani. Emosi Siti Aisyah. Diwarak Kanjeng Nabi orang bisa diganggu. Tutup lawang. Belum dimancing. Nah. Setelah kejadian 2 kali, Kanjeng Nabi isyarat ngongkon putri kesayangane Kang aran Sayyidah Fatimah kongkon mar. Ari mar Kanjeng Nabi ngomong wis parau. Jadi lamun kupinge ora diparakaken ning cangkem kabli krungu. Jadi Siti Fatimah kupinge ditempelaken ning cangkeme Kanjeng Nabi. Ari kupinge ditempelaken ning Kanjeng Nabi ku Siti Fatimah nangis guguk. Karo arepan mlayu. Durung sida mlayu Siti Fatimah ndeleng Kanjeng Nabi isyarat ngongkon dheweke marep maning. Ditempelaken maning kupinge. Ari ditempelaken sing ping pindho ku Siti Fatimah nyengir gemuyu. Mung bae karena keadaannya Kanjeng Nabi lagi sakit parah, saat itu tidak ada yang berani menanyakan. Baru kemudian setelah Kanjeng Nabi wafat, ana sing takon ning Siti Fatimah, sampeyan dibisiki pertama ning Kanjeng Nabi nangis sampai arepan melayu kunapa? Toli ora suwe dibisiki maning malah gemuyu ku kepriben. Cari Siti Fatimah kita dibisiki pertama Kanjeng Nabi wewara yen dheweke ora suwe maning arepan wafat. Sapa wonge beli nangis. Toli kita dibisiki maning ora suwe. Kanjeng Nabi kanda. Cari Kanjeng Nabi ya engko keluarga isun ki sing paling dingin nyusul isun mati ya sirah Fatimah. Makanya seneng kita. Masya Allah, coba Fatimah Kanjeng Nabi. Bro Fatimah duku buntang. Diwareng bapak ini kok bakal kita mati, sing mati ya dingin dewek nyusul kita sirah. Oh, ngomong ke bapak aku mau kono pribad. Ngomong-ngomongan. Di Fatimah Kanjeng Nabi beli seneng. Mau ningko mati bakal gelis nyusul. Dan ternyata 6 bulan setelah Kanjeng Nabi wafat disusul Fatimah wafat. Nah, mau ceritai ditamoni malaikat Israel, ditekani malaikat Israel 2 kali dibukakan pintu oleh Aisyah dan Aisyah marah. Pertama masih bisa ketahan emosi, kedua wis ora ketahan. Maka ketika ketukan pintu yang ketiga, Kanjeng Nabi ngongkoni dulu Aisyah, Fatimah. Jari Kanjeng Nabi, Fatimah bukakan lawane. Kan kak sing ning ngarepane lawan kah ora sekarpe dewek tekamine kah. Fa innahu makmur, dia diperintah oleh Allah. Kanjeng Nabi kerasa wis weru, sapa sing ngarepane lawan. Aku udah dibuka saya jadi langsung bermut kabeh wong ki maksa temen. Muni bloli ganggu. Tempe marah ning Kanjeng Nabi, ditakoni Kanjeng Nabi. Jitani zairan an qabidon. Kanjeng Nabi kenal sing tekaki malaikat Israel, maka pertanyaannya Kanjeng Nabi langsung to the point. Kamu datang ke sini nengok saya atau untuk mencabut nyawa saya? Masya Allah, yang Kanjeng Nabi ya kekasih Allah.
arepan mati bisa takon karo malaikat iku. Iya. Sira tekamene arepan mertamu, arepan nengok, arepan niliki, tak arepan nyabut nyawa. Jawab malaikat, jitu zairon wa qabidon in ahinta. Masya Allah. Kula tekamene ki miliki sampian, sekalian lamun oli, sekalian nyabut nyawai sampian. Masya Allah. Loh, malaikat Israel gak berani menghadapi kanjeng Nabi, wong kekasih Allah. Maka sekali dia dapat tugas untuk mencabut nyawanya, jaluk izin ini. Kula teka meniki niliki sampian, ziarah ning sampian, sekaligus nyabut nyawa sampian in adinta, lamun sampian yang ngidini, lamun sampian yang oli. Jadi maknanya lamun kanjeng Nabi blole nikah aja si komaning loh. Ya balik maning balik Israel. Balik maning, beli tidak nyambut. Membaik sing ditawani makanya ki duduk kula sampeyan. Kula sampeyan kan nawar kentune. Sing ditawani kanjeng Nabi, maka kanjeng Nabi mikire, loh, lamun kita mati bareng karo Gusti Allah, mati ketemu karo Gusti Allah, mati kumpul karo Gusti Allah, maka jari malaikat jari kanjeng Nabi wa syauqa ila rafiqil a'la. Mangga cabutan nyawa kula. Kula wis rindu karo Gusti Allah. Ketika dicabut, karena kan dicabut iki kekasih Gusti Allah, maka malaikat Israel nyabute alon pliga gila-gila, lembut sekali, halus sekali. Begitu lembutnya, begitu halusnya Israel mencabut nyawa Nabi. Nabi merasakan sakit yang luar biasa. Masya Allah. Jadi sing arane ruh niku dicabut, semono alon-alonane larai blika gila-gila. Kewayang lamun dicabute berbae. Oh. Ketika Nabi merasakan betapa sakitnya dicabut roh, sampai kondisi ini secara umum bisa membuat orang itu sekarat. Sekarat itu bahasa Arabnya sakarat. Sakarat itu dari kata sakar, maknanya mabok, tidak sadar, beli eling. Weru wong ki lagi sekarat ora eling, sampai teka malah nakoni, kelingan beli kita kiponakan gila si priben. Nabi merasakan sakit, maka Nabi berkata kepada Israel, Israel, apakah seperti ini rasanya nyawa ketika dicabut? Apakah orang yang dicabut nyawanya mengalami rasa sakit seperti ini? Israel menjawab, na'am ya Rasulullah. Bahkan ini yang paling halus. Mendengar itu apa kata Nabi? Rahmate welase kanjeng Nabi kanggo umat Muhammadiyah, kanggo kula sampean kabeh umate priben. Krungu malaikat Israel ngomong kaya konon, kanjeng Nabi ngomong ning Israel, Israel weru kaya kenen lari dicabut nyawa, tolong Israel kabeh lara kang dirasakaken umat Islam nalikane dicabut nyawai. Semua rasa sakit yang dirasakan umatku ketika dicabut nyawanya, tolong Israel dadekaken siji tumpeken ning isun. Biar aku saja yang merasakan sakitnya dicabut nyawa, jangan sampai umatku merasakan sakit ketika dicabut nyawa. Sallu ala Nabi Muhammad. Saking melasih kanjeng Nabi ini umat sampai kayak apa? Masya Allah. Loh. Pun. Lah, niki. Kanjeng Nabi menjelang wafat, mau kan judulnya kan? Bahwa ning Arab istilah panjang tangan itu untuk orang yang gemar sedekah. Kapan secara umum keluarga kanjeng Nabi sing paling dingin nyusul kanjeng Nabi Siti Fatimah. Tapi kapan istri kanjeng Nabi, kan kanjeng Nabi wafat itu ninggalaken Rabi Sanga. Antis ini suatin wafatul Mustafa khuyirna fakhtarnan nabiyal muqtafa. Ning Aqidatul Awam kan kanjeng Nabi wafat ninggalaken Rabi Sanga.
Lah Kanjeng Nabi ngomong sedurunge wafat, kok rabine sun setelah isun wafat ki sing paling pertama nyusul isun kang tangane paling dawa. Setelah Kanjeng Nabi wafat, rabine Kanjeng Nabi kang ana sangat bakal esuk lomba dawa-dawaan tangan. Ning tembok, oh, wih masih dawa sirah. Oh iya kan, ki wis arepan luwi dawa. Lomba dawa setiap hari diukur tangannya. Berharap kalau mereka punya tangan yang paling panjang, mereka yang pertama menyusul Kanjeng Nabi dari istri-istri Kanjeng Nabi. Ternyata istri Kanjeng Nabi sing wafate pertama nyusul Kanjeng Nabi niku Sayyidah Zainab, Siti Zainab. Padahal Siti Zainab iku pas lomba ngukur tangan, tangannya paling pendek. Nembe sadar, oh maksudnya Kanjeng Nabi kang tangane paling dawa, kang paling wekel sedekah. Sebab dari 9 istri Nabi itu Siti Zainab sing paling rajin sedekah. Pun faqala mangko nuli matur lagu maring Kanjeng Nabi sapa Zulyadaini sahabat Zulyadain. Mature priben? As-salatu ya Rasulullah anukisat. As-salatu salat ya Rasulullah he utusane Allah. As-salatu utawi salat ya Rasulullah he utusane Allah iku anukisat. Anata dikurangi apa salat? Niku sing pertama mawon macahe. As-salatu salat ya Rasulullah hidup utusannya Allah anu kisot anata dikurangi apa salat mboten sadar di mubtada. Faqala moko ngandika sopan Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam li ashabihi maring para sahabat Kanjeng Nabi ahakun ma yaqulu ahakun anata iku bener ma utawi perkara yaqulu kang ngucap sapa Zulyadain qalu pada matur sapa sahabat na'am nggih. Fasolla mongko nuli salat sapa Kanjeng Nabi rakaataini ing 2 rakaat ukhrayaini kang liyan karone. Summa sajada mongko kari-kari sujud sapa Kanjeng Nabi sajadataini kelawan 2 sujudan. Oke. Jadi dalile bahwa fardu ketika ditinggalkan toli eling maka dikerjakan. Tidak bisa digantikan dengan sujud sahwi. Jadi fardu kapan ditinggalkan ya wis keling kage dilakoni lah toli engko sujud sahwi. Oke. Dalil apa? Dalile jari sahabat Abu Hurairah Kanjeng Nabi ngimami sholat kita para sahabat. Nah saya ragu apakah sholat zuhur atau sholat asar, pokoknya antara 2 sholat itu. Tiba-tiba nembe oli 2 rakaat Kanjeng Nabi salam. Sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, sahabat Utsman lakasing wani protes. Dia karena haibai Kanjeng Nabi. Lah sahabat sing ning guri pojok pisan arane Zulyadain interupsi. Jare sahabat Zulyadain as-salat ya Rasulullah, salat priben Kanjeng Nabi anu kisot apa dikurangi ta? Biasa kepapat ki nembe loro wis salam. Riwayat lain menyebutkan aku sirot amnasita. Apakah sholatnya dikosor atau sambiane beli kelingan? Kanjeng Nabi jawab menurut riwayat yang aku sirot amnasita, Kanjeng Nabi jawab kullu dzalika lam yakun. Lupa dan dikosor tidak terjadi. Maka kullunya dalam perspektif ilmu mantek itu bimaknal majmu' bukan bimaknal jami'. Artinya kalau dua-duanya tidak terjadi, tapi kalau salah satunya iya. Oh. Itu ada yang redaksi hadisnya menggunakan aku sirot amnasita dan dijawab oleh Nabi kullu dzalika lam yakun. Ketika
Nabi mengatakan kullu dzalika lam yakun, sahabat Dzul Yatin protes maning. Bal ba'du dzalika kana ya Rasulullah. Sebagian dari keduanya atau salah satu dari keduanya terjadi ya Rasul. Lah nabi karena ngotot Kanjeng Nabi takon ning sahabat sejen ahakun ma yaqul, sahabat kabeh ki pirang-pirang ki bener ta sing diomongaken ning Dzul Yatin bahwa kita salam nembe oli rong rakaat. Sahabat kabeh jawab naam, nggih leres nembe angsal kali sampun salam. Maka Nabi langsung menambahkan 2 rakaat lagi. Kemudian tahiyat, kemudian sebelum salam beliau sujud 2 kali, sujud sahwi 2 kali. Jadi maknanya apa? Kanjeng Nabi ninggalaken rong rakaat kelingan, bisa digantiaken langsung karo sujud sahwi, tapi harus dikerjakan. Setelah dikerjakan baru kemudian sujud sahwi. Nah, Asy-Syaikh Ibnul Arabi, bukan Imam Ibnu Arabi yang sufi besar bergelar Asy-Syaikhul Akbar, bukan. Syekh Ibnul Arabi ini faqih, ahli fikih. Bahkan ada cerita unik mengenai Ibnul Arabi yang ahli fikih. Tapi kapan-kapan lah kita akan ceritakan. Beliau awalnya seorang ahli fikih yang ingkar dengan para sufi, namun pada akhirnya taubat dan akhirnya juga menjalani tasawuf. Syekh Ibnul Arabi itu beliau mengatakan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pernah mengalami lupa sahwun itu 5 kali. Pertama, Kanjeng Nabi pernah mengalami keraguan tentang jumlah rakaat. Ini Kanjeng Nabi pernah mengalami. Ya sengaja pun kesengajaannya Gusti Allah sebenarnya. Lan kanggo Kanjeng Nabi kudu. Sebab Kanjeng Nabi ini ku contoh. Jadi lamun gula sampean sing sering beli kelingan oli pirata, lah langkah yang harus diambil seperti apa? Contohnya jelas. Wis pernah dicontohkan ning Kanjeng Nabi. Di Kanjeng Nabi pernah ragu tentang jumlah rakaat. Yang kedua, Kanjeng Nabi pernah dapat 2 rakaat kemudian berdiri, tidak tahiyat awal, tidak tasyahud awal. Yang ketiga, ini yang disebutkan, yang dibacakan di kitab ini, yaitu Kanjeng Nabi sholat 4 rakaat baru dapat 2 rakaat salam. Ini yang ketiga. Kemudian yang keempat, Kanjeng Nabi sholat 4 rakaat dapat 3 rakaat salam. Kemudian yang kelima, yaitu Kanjeng Nabi pernah wis oli 4 rakaat ngadeg maning menuju rakaat yang kelima. Itu dilakukan dalam keadaan beliau lupa. Nah, penjelasan ini memunculkan pertanyaan. Dari Kanjeng Nabi kan sosok yang luar biasa. Lah, kenapa kok Kanjeng Nabi bisa sampai lagi sembahyang? Cari sembahyangku munajatul abdi li rabbih. Lah kok Kanjeng Nabi sampai mengalami lupa? Lamun gula-gulaan kan wajar. Duwe kredit, kudu kondangan, duwe gentenan, mikiri beras larang, lu kan kono. Kini Kanjeng Nabi kok sampai kelalen pribet? Maka dijawab,
oleh Imam Abul Hasan Asy-Syadzuli. Kebetulan pertanyaan ini diajukan kepada beliau, maka beliau mengatakan bahwa lupanya Kanjeng Nabi iku saking fokuse mancelenge karo Gusti Allah sampai orang mikir oli pira. Saking fokuse karo Gusti Allah loh. Beda kapan gula kan? No, beli kelingan itu karena orang kelingan Gusti Allah. Di Kanjeng Nabi klalene saking fokuse karo Gusti Allah. Maka dalam syair dikatakan ya sa'ili an rasulillahi kaifasaha wasahyu min kulli qalbin ghafilin lahi qad ghaba an kulli syai'in sirruhu fasaha amma siwallahi fatta'zimu lillahi. Wahai orang yang bertanya kepadaku tentang kenapa Rasulullah sampai mengalami lupa, padahal lupa itu terjadi pada hati yang lalai. No, maka dijawab Kanjeng Nabi sampai lupa, Rasulullah sampai lupa, itu karena beliau fokus kepada Allah sampai larut, hanyut, tenggelam dan melupakan semua selain Allah, termasuk dirinya. Dirinya. Maka lupanya beliau itu adalah karena fokusnya beliau kepada Allah, ta'zimnya beliau kepada Allah. Pon. Yang kedua, bahwa sunnah ab'ad yang ditinggalkan kalau sudah kadung menjalankan yang fardu, maka tidak perlu kita kembali untuk mengerjakan sunnah ab'ad itu. Jadi lanjut saja, namun nanti sujud sawi. Dalilnya apa? Rawang riwayatakan sopal Bukhari, Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim an Abdullah bin Bujainah saking Abdullah bin Bujainah radhiyallahu anhu an sa'iris sahabati wa radhiya an nabiyyin annahu satuna Abdullah bin Bujainah iku qala ngandika sapa Abdullah bin Bujainah, salat bina kelawan kita, bina mboten lana niku. Bina kelawan kita sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam rakaataini ing rong rakaat. Niki sing repot usolliye wong daerah Purwokerto, wong daerah napa? Ya daerah mrika Cilacap bangsane. Nah niku maka ain diganti karo eng. Tadi usolli fardhu subhi beneri rakaat ini rokengateni. Banjarnegara. Rakaat ini ing rong rakaat min ba'di sholawati saking sebagiane pira-pira salat. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam riwayat liyan qoma utilafat qoma. Maknane qoma tangi sapa Kanjeng Rasul minithnataini saking rong rakaat minadzuhri saking salat zuhur. Summa qama mongko kari-kari tangi sapa Kanjeng Rasul falam yajlis mongko ora lungguh sapa Kanjeng Rasul. Faqama mongko melu tangi sapa annasu manusa ma'ahu ing dalam sertane Kanjeng Rasul. Falamma qada mongko ing dalam semangsane nutugaken sapa Kanjeng Rasul salatahu ing salate Kanjeng Rasul wa nazarna lan ngenteni sapa kita, dudu ningali ngenteni maknane wa nazarna lan ngenteni sapa kita taslimahu ing salame Kanjeng Rasul kabbara mongko takbir sapa Kanjeng Rasul qabla taslimi ing dalem sedurunge salam. Fasajada mongko sujud sapa Kanjeng Rasul sajdatene kelawan rong sujudan wa huwa hali ute Kanjeng Rasul iku jalisun wong kang lungguh. Tsumma sallama mongko kari-kari salam sapa Kanjeng Rasul. Nazarna ute maknane nazarna iku intazarna ngenteni sapa kita. Pun diceritakan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim dari sahabat Abdullah bin Bujainah radhiyallahu anhu an sa'iris sahabati wa radhiya an nabihim. Beliau mengatakan, menceritakan, mengisahkan bahwa Rasulullah sholat mengimami kami. Tidak disebutkan sholat apa, pokoknya sebagian sholat. Tiba-tiba dapat 2 rakaat, kemudian beliau berdiri, tidak duduk tahiyat awal.
Riwayat lain menyebutkan beliau berdiri setelah dapat 2 rakaat dari sholat zuhur tanpa tahiyat awal. Riwayat lain. Faqaman nasu ma'an, maka jamaah pun ikut berdiri bersama Rasulullah. Falamma qada sholatah, ketika Rasulullah sudah menyelesaikan sholatnya, maksudnya apa? Menyelesaikan rokaatnya sudah selesai rokaatnya. Wa nazarna taslima, dan kami menunggu beliau salam, iya kan? Tiba-tiba belum salam beliau takbir. Sebelum salam itu takbir, kemudian sujud 2 kali. Dalam keadaan beliau duduk. Baru setelah sujud 2 kali beliau salam. Jadi maknanya apa? Maknanya karena beliau tidak tahiyat awal, maka beliau sebelum salam sujud sahwi. Oke. Yang ketiga, warawalan ngiriwayatkan sapa Ibnu Majah wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud wa ghairuhuma lan liyani Ibnu Majah wa Abu Dawud anil Mughirah bin Syu'bah saking sahabat Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu wa an sa'ir sahabati wa radhiya an nabihim qala ngandika sapa Mughirah qala ngandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza qama ing dalam nalikane tangi sapa hadukum salah siji sira kabeh minar rakaatin saking 2 rakaat ketika salah satu dari kalian salat dari 2 rakaat dapat 2 rakaat kemudian berdiri falam yastatimma mongko durung sempurna sapa ahad qaiman hale wong kang ngadeg lah ngadege durung jejeg durung sempurna masih luwih parek karo posisi dodok, maka tidak harus melanjutkan berdiri tapi boleh kembali duduk. Fal yajlis mongko becik lungguh sobahan. Falam yastatima mongko durung sampurna sobahat qaiman halikang ngadeg fal yajlis mongko becik lungguh sobahan. Tapi kapan wis kadung ngadeg aja lungguh. Wa idastamalan ing dalem nalikane sempurna sobahan qaiman halikang ngadeg fal yajlis mongko aja lungguh sobahan. Wa yasjud lan sujud sobahan. Wa yasjud lan sujud sobahan sajdatay sahwi kelawan sujud loro sahwi. Pun lah sujud sawi niki lamun beli dilakoni mboten napa-napa. Hukume sunnah, bahkan sunnahnya pun itu bukan sunnah muakkadah. Li adami ta'akkudiha krana ora nanane. Oke, untuk sunnah hayat ketika ditinggalkan maka lanjut saja, tidak perlu dikejar dan tidak perlu sujud sawi karena sunnah hayat itu bukan sunnah yang muakkadah dan tidak ada perintah atau contoh sujud dari Kanjeng Nabi ketika meninggalkan sunnah hayat. Li adami ta'akkudiha krana ora nanane muakkade hayat wa adami wurudis sujud lan ora nanane tumekane sujud fiha ing dalem hayat. Jadi sing dudu sunnah muakkadah niku anu sunnah hayat dudu sujud sawi dudu. Warawalan diriwayataken sapa Muslimun Imam Muslim an Abi Sa'idin saking sahabat Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu wa an sa'ir sahabati wa radhiya an nabihim qala ngandika sapa Abu Sa'id qala ngandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza syakka ing dalam nalikane mangmang sapa hadukum salah sejenis sira kabeh fi sholati ing dalam salat ahad falam yadri mangkara weruh sapa ahad kam ing pira salat sobahan salasan ing telu am arba'an atau papat fal yatroh mongko becik buang sobahan fal yatroh mongko becik buang sobahan asyaka ing mangmang wal yabni lan becik nerusaken sobahan alama ingatase itu wilangan alama ingatase wilangan rakaat istaiqona kang yakin sobahan yaitu bilangan yang paling sedikit. Summa yasjudu mongko kari-kari sujud sobahan sajdataini kelawan sujud loro qabla ayyusallima ing dalam sedurunge nyento salam sobahan. Fa indana mongko lamun ana sobahan aniku salat sobahan kalau faktanya kenyataannya dia salat sampai 5 rakaat maka fungsi sujud sawi itu untuk menggenapkan. Lah kalau kenyataannya dia benar berarti jejeg pas maka fungsi sujud itu untuk membuat setan hina dan marah.
Fa in kana mongko lamun ana sabahat aniku salat sabahat khamsan ing 5 rakaat syafa'na mongko genepaken apa sujud sahwi lahu maring ahad salatahu ing salat ahad. Wa in kana lamun ana sabahat aniku salat sabahat itmaman kelawan sempurna li arba'in maring 4 rakaat kanata mongko ana apa sajdataini aniku targhiman nginaaken ngrumpungaken li syaitani maring setan. Asal makna targhim itu apa? Jongkokaken sampai cungure kedung suk. Nah, iku targhim. Syafa'na utai maknane syafa'na iku ja'alna ndadekaken napa sujud sahwi ha ing rakaat zaujan ing genep kama yambaghi kaya oleh sayogja apa antakuna nyenta ana apa rakaat. Targhiman utai maknane targhiman iku ighazatan gawe ngontong-ngontong wa idlalan lan nginaaken pun sujud sahwi itu sunnah li'annahu karena satune sujud sahwi kulam yusra ora disyariataken napa sujud sahwi litarki wajibin karena ninggalaken perkara kang wajib. Nah kemudian prakteknya sebelum salam kama kaya keterangan sabata kang tetep apa ma fil ahaditsi ing dalam pira-pira hadis al mutaqaddimati kang wis dingin pun. Diriwayatkan oleh Imam Muslim dari sahabat Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu an sa'iris sahabati wa radhiya an nabihim. Beliau mengisahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika salah satu dari kalian ragu-ragu di dalam sholat, tidak tahu sudah berapa rakaat sholat, apakah 3 atau sudah 4, falyatrahisyak, maka buanglah keraguan-raguan itu wal yabni alam mastaiqona dan melanjutkan atas apa yang dia yakin yaitu jumlah atau bilangan yang paling sedikit. Jadi kalau 3 atau 4 berarti 3, kalau 2 atau 3 berarti 2. Summa yasjudu sajdataini qabla ayyusallim, kemudian sebelum dia salam dia sujud 2 kali. Arane sujud sahwi. Lah, engko faktae de factonya fa in kana shalla khamsan, kalau ternyata yang benar 4 padahal dia tadi menganggap 3, berarti akhirnya rakaatnya jumlahnya 5, maka sujud sahwi ini nanti berfungsi untuk menggenapkan sebagaimana rakaat itu harus genap. Oke, kama yang bagi antakun. Kalau ternyata benar dia meyakini 3, kenyataannya 3, berarti pas batang rakaat, maka fungsi dan faedah sujud ini untuk membuat setan semakin emosi dan merasa terhina. Bagaimana tidak? Dalam sebuah riwayat dikatakan setan ketika melihat manusia sujud itu marah, kemudian saking marahnya jerit, saking mengkeles sampai ketuan, bahasa Cirebone ketuan. Karo ngomong jare setane, ya wailah, celaka aku, diperintah oleh Allah sujud sekali, aku tidak sujud, maka aku mendapat laknatnya. Dan manusia diperintah sujud, dia mau sujud bahkan berkali-kali, maka untuknya surga. Pun nakif huna wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.